IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Timay sa may sursuro ket ubrayan na iti amin tapto rikas na ket maalay-ayan ti bannog dagiti estudyante na nga ibilang nan akas maysa nga anak. Daytoy ti pamati ni Mrs. Pamela Agustin may sa may sursuro iti San Nicolas National High School. Kalpasan anang ipaisuna ken dagiti naganak dagiti estudyante na ti chocolate drinks nga daytoy na isurat a bersikulo ken motivational quote tapno mainspiraran dagiti ubing nga agsungbat iti mismo nga exam da. Kuna ni Mrs. Agustin ana pagdunumwan daytoy kadwa na dagiti naganak ket no duma dagiti naganak iti agluto para kadagiti anak da. Kas resulta ket maragsak kadagiti ubing nga agawid ken kastapay nga agawat kadagiti amakan ken mamati da ama agasan ti bambanog da nagpampanunot iti nagmalem para iti examination da. Isu na palaos launa iti panagyaman da kadagiti naganak kang runana iti advisor da ani Mrs. Agustin maipalagip nga iti napalpalabas nga aldaw ket isu iti summative exam dagiti high schoolers. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.